T'as vu, on voit le plafond. Salut les amis. Salut les amis. Dégustation Une de dégustation. chips Lay's. Lay's, ouais. Lay's. Ah, Bretz, pardon. Il Bretz. sait bien, lui. Hein. Je me suis trompé. Saveur pizza au feu de bois. Pizza au feu de bois, moi je l'ai goûté une fois. Mmh, Après, il n'y a plus. Dans n'importe quel magasin où on va chez nous, il n'y en avait plus. Non. Ouvrons ce paquet. Voilà. Je renifle cette saveur. Dégustation, on se dit. C'est bon, hein. Ça sent bon, hein, en tous les cas. Ah ouais. Rien à voir avec tous les autres, là. Les Lay's, les. Je sais plus quoi, les casinos, les. Elles sont bien Celles croustillantes. d'Intermarché, je crois. Non, c'est celle de Carrefour aussi. Bretz, j'ai. Non, je sais même pas si j'ai déjà goûté Bretz, en vrai, la pizza. Ça a bien le goût de pizza, hein. Ah ben Bretz, ça a bien fait en général. Ouais, très bon. Très bon. Hier, on a mangé une pizza, c'est tout à fait ça. Non. Elle était pas très savoureuse. Il manquait des pommes de terre un peu. Moi, je pense qu'ils auraient dû rajouter. C'est des la pommes pâte de terre. qui allait pas aussi. Ouais. On peut faire à l'autre si on peut. C'est pas des rois, hein. Pourtant, le restaurant est sympa, hein. Ouais, bon. Mais les pizzas manquent un peu de. En plus, elle était difforme, la pizza. Après, le gars, il était sympa, la femme, bon. Ouais, le mec, ça va, ouais. Intermittent, quoi. Hein. Non, c'est très bon. Ah, tu sais que la tarte aux myrtilles, Ouais. elle était pas fraîche du jour. Ah, putain. Elle était congelée. C'est eux qui la font, mais ils l'ont congelée, c'est con. Ou alors c'est de la boulangerie à côté, hein. Ouais. La pâte, elle était, ça se voyait qu'elle Oui. était congelée. C'est de la boulangerie à côté, mais ils l'ont congelé. Oui, mais fait maison, ils ont dit. Pas fait maison. Hein. Bah, c'est du coin, quoi. C'est pareil, c'est à côté. Oui, mais je suis désolé. C'était Oui, combien, ils ont ça, dû la 8 euros congeler. 7 euros. 7 euros. C'est un Ouais. peu trop cher parce que c'était. Celle de 4 euros. Rappelle 4 euros. C'est Et qu'on est beaucoup meilleur. redescendu du Ouais. lac d'Iléo, là. Elle était excellente. Même, c'est où qu'on en a goûté une encore? Tu l'as pas goûté, toi, c'est là que j'ai mangé plus. Tu aurais été déçu, toi, si tu as fait. Oh là, que j'ai ça. Ça se voyait, c'était une pâte qui était congelée. Ouais. Très bon en tout cas ça. On n'en aura plus après à la maison. Et en plus, ce mec, il tape bien, il dit bien. Tous les desserts sont faits maison, hein. Ah ouais. Si Mais c'est pas, quel jour si aussi. c'est pas du jour, c'est pas la peine. Hein. C'était bien mais sans plus du coup. Ouais. C'est vrai. On a passé un bon moment, hein. Mais... On est parti d'une dégustation à un blabla-dict du coup. Un blabla-dict, ouais. C'est d'impro là. Et ce soir, on va Ah bon. regarder Piège. Non, pas Piège en eau trouble. Non. En eau trouble. En eau trouble, tout simplement, Tout avec simplement. Statam. Comme ça après on se verra en eau très trouble. Dès qu'on reviendra. C'est bien, ça va me rappeler le film. Et on ira voir le 2 après, Voilà. au cinéma. C'est bon, c'est Bretz. Bon, ben voilà. On va continuer à manger un peu. On va continuer notre dégustation. On vous dit à une prochaine fois. Ciao! Ciao.